Donc ça, c'est une berceuse dédicacée à une vieille nourrice qui s'appelle Marguerite. Donc Marguerite, en fait, voilà, c'est une vache. Dans la nourrice.